Гүнзэгы ухаагаа, эршэ хүсэеэ арад зонойнгоо, Агын Буряадай тойрогойнгоо хүгжэлтэдэ зорюулһан суута хүнүүдэй нэгэн Бадма Цыренов юм. 2001 ондо тэрэнэй нэрэ мүнхэлэгдэжэ, тамирай хүгжэлтэдэ сэхэ нүлөөтэй мүрысөөн эмхидхэгдэжэ эхилээ. Мүнөөдэр манай абын мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан сүлөөтэ барилдаагаар манай тойрог соо болодог барилдаан боложо байна. Тиихэдэ манай гэр бүлэдэ ехэ удхатай гэжэ һананабди. Бүхы наһан соогоо хэжэ, ажалыень хүн сэгнэжэ, иигээд нэрыень мүнхэлжэ, иимэ манай нютагта турнир боложо байхадань манда ехэшье уялгатай, ехэшье. Энэ удаа мүрысөөн 23-дахияа үнгэргэгдэбэ. Эндэ 93 барилдаашад хабаадаа. Тэдэнэй тоодо залуу хүбүүд, эрэшүүл, ветеранууд. 31 шэгнүүр тэдүүрээ харуулба. Айлшадай тоодо дэлхэйн мэдээжэ сумогой тамиршан Анатолий Михаханов байгаа. В Агинске я впервые. И очень гостеприимная земля, тёплые люди, как бы, и, ну, очень такие спортивные, да. На самом деле я сегодня увидел в честь этого мероприятия, как почётный гость, да, что и зрители у них, оказывается, тоже спортивные. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр абарга нэрэтэй зэргэдэ Агын аймагай тамиршад дахин хүртэбэ. Ехэ гоё тэмсээн боложо, иигээд шүүхэдэ гоё байна. Тиигээд саашадаа үшөө һайнаар бэлдээд лэ тэмсээн дээрэ гаража байхал даа, тиигээд. Ехэ баяртайл даа. Тус мүрысөөе Буряад ТВ сэхэ дамжуулаа. Манай ВКонтакте бүлгэмдэ дахин хаража болохо. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.